Bia kɛ mal, ruac ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac mi ca lat ɛ kumɛ America, ca jɛ kulɛ lat ni ti kɔn te rɛy wec kä South Sudan ti la politician ni, jɛn bi kɔn liŋɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ti nööŋ kɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan a pay kä la̱r rɛc. Ku subscribe kiɛ tuany notification bell kɛ ɣöö bi ti̱ti̱ bi kɛn kul mal a cup kä ji̱. Gua̱a̱th ɛmɛ lɛr ban liŋ kɛ thok naath, lɛr mi ca lar rɛy wec kä South Sudan. Mi go̱r liɛŋ. Ca lar nɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr. Kumɛ South Sudan ca politician ni kiɛn kiɛ politician tin te rɛy wec. Ca lo̱k ni ɣöö bikɛ wä rɛy wec kä America, ɛ kumɛ America kiɛ bikɛ jal. Ci kɛn lat ɣöö thɛɛr ram go̱o̱r kɛn ni ɣöö ɛ bä jiɛɛn rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Juba, mɛ bä kä America kiɛ bä wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ tetdiɛn kɛn ji̱ America mɔ. Ca ruac ɛmɔ, ca ruac lat ɛ kumɛ America kɛ cäŋ 23 kä pay 8 ruɔ̱n 2024. Ɛn ci kɛn South Sudan official ikiɛn, ci kɛn lat ni ɣöö ci kɛn bä jal rɛth ɛ wä kä America. Kɛ ɣöö cɛ tekɛ naath ɛn rɛy kumɛ kä duŋ South Sudan, ti ci kuak tin kɔn lua̱k kɛ naath ci kɛn kɛ pen ɣöö dee kɛ wä kiɛ dee kɛ cop gua̱n tin kɔn cuc naath thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱ South Sudan ti ŋuan cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ lo̱ go̱o̱r kɛn luäk. Ɛnɔ. Kɛn i̱ diaal ti kɛn i̱ ti ji̱ UN kɛ guic ɛn ɣöö dee kɛn kɛ luäk kɛ la ji̱ humanitarian duŋni ɣöö cɛ tekɛ naath kä official i̱ nyiŋ South Sudan. Ti ci luäk kɛ mɔ ci kɛn ɛ pen wä bɛ cop. Ci kumɛ United States jɛ lat ɛn ɣöö ci ni kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn visa ni kiɛn kiɛ warɛgaknikiɛn. Ca lat ɛn ɣöö bi ruac ɛmɛ kɛ kɔr kä mëë ci kumɛ South Sudan. Cɛ kɛn rɔ̱diɛn kɔn liŋ gua̱a̱th dan a duɔl kɛ thi̱n kɛ ɣöö dee mal dee rɛ ben dee kä South Sudan. Ɛnɔ, ci kumɛ America jɛ cu guic ɛn ɣöö kɛn ɛ ti te kä South Sudan ci kɛn go̱r bi mal bɛ ben. Go̱r kɛn ɣöö bi kɛ jäny kuäär kä kɛn ɣöö bi South Sudan bɛ ŋot kɛ mi cucɛ kä kɛn tɔ̱ thilɛ mi lät kɛn ɛ kui̱dɛ. Ci ji̱ UN a lat ɛn ɣöö nɛy tin pen kɛ ɣöö dee luäk dee rɛy wec kä South Sudan gua̱a̱th dan cuc naath thi̱n. Ci kɛn lat ɛn ɣöö warɛgaknikiɛn diaal ci kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Lo̱c ci kɛn dee wä kä America kiɛ ci kɛn dee ja̱l kä wi̱cdɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö pay kɛn lat kɛ cäŋ 23 pay 8 ɛmɛ. Ala pan kä jɛ. A ruac ɛmɛ tämɛ ruac mi te thi̱n, mi ci kumɛ America jɛ lat ɛn ɣöö cɛ nɛy diaal kɔn tin la politician tin kɔn ca go̱r ɛn ɣöö dee South Sudan dee tekɛ mal. Cɛ kɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn jiɛɛn rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan ca nööŋ kɛ kui̱ kumɛ kä South Sudan dan ɛn ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö ci kɛn mal, ci kɛn bä jaat te wanɛ kä lo̱k kɛn ɣöö ba na ba ku lo̱k bä rɛy wec kä Juba ce̱tkɛ mɛ la lat kɛn i̱ ciaŋ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn in te kä refugee camp i̱ dee kɛ wä rɛy wec kä Juba kä jɛn ɣöö thil kɔn bi kɛn ɣöö ka̱m kɛ thil pi̱w ba maath ko̱ri diaal a kɔakni kɛ kä thil kɛ lät. Ɛn ɛmɔ kɛɛli bɛcɛ ɛn mi ca mɛ cɔal kɛ transitional ca kulɛ lat la kuäär mi ca kulɛ gɛr kiɛ ca kuäär mi jadid ca kuany. Ce̱tkɛ mi kun a lät thi̱n ɣöö ɛn tämɛ mi cikɛ tekɛ mat rɛy kuäär mi na la̱tkɛ. Ɛnɔ, dee wecdiɛn dee rɛ wä gɔɔykä. Dee nɛ diaal dee kɛ cu tekɛ mal duundɛ ɣöö thilɛ mal mi ci ben dee na cup raar bä kɛn i̱ kɔn di la refugee kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi gɔaa, ci America jɛ guic ɛn ɣöö nɛy diaal ti yɛr kɛn ɣöö yɛr kɛn wec South Sudan ci kɛn go̱r bi South Sudan bɛ tekɛ mal. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛn nɛy ti kɔn in tekɛ lua̱ŋ kä ɣöö bikɛ luäkädan thöp kɛ ji̱ humanitarian rɛy wec kä South Sudan. Tin pen kɔ bi kuak bikɛ cop. Kɛn guic ɛn ɣöö bi kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ni kɛ gua̱th ëë ca lat ni tëëkɛ ni ti ci lat ni ɣöö go̱r kɛn ɣöö dee kɛn kumɛ UN dan ɛn la bɛl ɛ nööŋ kä nööŋ kɛ kuak ɛ dee kɛn tax kiɛ thol buk dee kɛn a thol kä kɛ. Ɛ cua guic ɛn ɣöö nɔmɔ jiäk ɛlɔ̱ŋ nɛy ti kulɛ ben kɛ rɛy wec kä bukɛ na bi luäk kä jɛ nɔ. Bi naar bi luɔc thi̱n ɣöö kual go̱r ɛ ba nyikiɛn ba kɛ ka̱n kä luäk kɛn ɛna. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ kɛ kui̱ United Nation mɛn ci lat ɛn ɣöö cɛ tek nɛy ti ci kɛn kɛ woc ti ci bi ja̱l ci kɛn warɛgaknikiɛn kɛn ɛ kɛp. Lo̱c ci kɛn go̱r ɣöö bikɛ ja̱l bikɛ wä kä America kiɛ bɛ te gua̱a̱th bikɛ wä thi̱n duundɛ bikɛ te rɛy wec kä South Sudan cu mɛni mi. Ɛ ci kum South Sudan cɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaandan ɛn dee kɛ tek maar kɛ jɛ kɛ ji̱ UN ci kɛn ɛ kɔr rialikä. A jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ mi ji̱ ram jadid go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Bia tekɛ mal, bye bye.